Zalahy za hitantara raha aminareo diady zegny nandalo nomaly tamin'olona fivadiany petraka ambadiky ny eo zegny misy voisin zegny couple reo eo zala zay hady tsy nandriagna koa tsy tafandry jusqu'à maraindraigny reo miady fo tsinitsigny jiaby mandeha amin'eo io boka karaha ty tantareko aminao araka malindreo zegny niadindreo to zegny ireo zegny omaly ireo fivadiany zegny niaraka nandeha nagnantony fety voisin ndraiky voisine io zegny fivadiany nandeha nagnantony fety misy fety nandehanandreo de ireo navoaka tagna amizagny le voisin fa nahazoazo toaka fa mamo nisotro marere voisin tagny fa voisine fa zegny tondra roa nandeha ireo nody tonga tantragno de i ramose zegny nandeha tamy salon direct le voisin zany nandeha tamy salon niza télé fa i madame amizay zegny la voisine nandeha nagnano douche douche ny voisine ka vita izy niantso voisin niantso vadiny voisine chéri efa vita douche fa anao amizay anao manao douche fa za miandro anao amy chambre ambony fandriagna agny atsika manohy fetytsika mila tiangalanjara baka le voisine azonareo de izy miantsoantso chéri tsy namaly voisin ito i voisin efa amy salon io tsay to tsay tsy namaly chéri tamiko nandeha tsy dina amy salon io i vadiny i voisin io zegny tsy diny le voisine efa tafatory tafandry be ambony canapé io tagnanazy mitana téléphone nazy karaha magnakaraka amy tagnanazy karaha téléphone hitan'ny voisine izy niraparapa i voisine nandeha raparapa andeha ramasy nangala téléphone amy tagnan'ny voisin io sao latsika vaky le téléphone kaiky zay téléphone io to zegny mbola tsendriky verrouillé mbola tsy verrouillé zay téléphone io naleny voisine io mety possible zegny i voisin mety tsy ela fo izy misomasoma nizaza téléphone nazy to zegny tafatory naleny voisine io raha io mbola tsy verrouillé téléphone comme par hasard nisy message nidriky baka ta message tetraky voisine téléphone aminazy mila andeha apetrana ambony latabatra raha nizany message nidriky karaha ty soratra hoe bonne nuit aussi bébé tu me manques bisous je t'aime tetra baka voisine tsy kiniana nde isava téléphone fa sendra message nidriky hitany masony bonne nuit aussi bébé tu me manques je t'aime hita raha misoratra tafizabaka izy vadiny mandro vadiny tompony téléphone nizahany baka kiraha koa nizahana amizay téléphone ity conversation maro be zay agnaty raha io teo izy nidécouvre fa kaiky vadiny ty mampiaraka misy sipa zegny vadiny io nangala place i voisine ity nisavasava raha jiaby message ty conversation je t'aime ty me fa misy misoratra hoe tsara l'amour nataontsika farany igny toizatsika tsaratsara nigny magnariky oui ramose io aby agnatiny io zala message ke zegny raha tatrany hitany i voisine ty tagnatin'ny téléphone ny voisin vadiny niamby izy to niamby ny voisin anazoazo jery baka mifort tsy natory voisine to voisin ty baka amy canapé raha tsatsy position baka tafiforo hely baka tehitry ny fort igny fa izy latsika maly volagny voisine ty tamin'ny voisin volagny hitako message nao volagny tamin'ny jusqu'à agnaraka jiaby ka nitony tamin'ny tsekinao sipanao io karazakariky anao io mampirafy za anao ela jiaby igny anao mampirafy za anao mampiaraka amin'olona hafa volagny voisine ty tamin'ny voisin vadiny io volagny voisin ty aminazy ino moa raha foy anao téléphone ko izy problème nao zay baka tsy problème naga za mba navy mifoy téléphone naka baka sa fofogna oy vadiny amizay oy voisine ty namaly zalazy atsika olo fivadiany ty téléphone nao zegny za mifoy téléphone nao matakatra message nao ndraiky sipanao zegny ndraiky taimbava volagna vavaratsy anianao za oy voisine ty baka tamin'ny voisin vadiny non za tsy raha magnamenao vavaratsy fa volagna marigny zegny io téléphone ko anao ndeha misavasavaka anao ndeha mitady arety-po aminazy io hitady raha ndeha mpisarika atsika anao koa volagny voisin io tsy namaky message jiaby to io mirana raha tsisy zay zao tsika tsisy nitsy na misy message midry koa azazahagna oy voisin ty ady latsika mahirana voisin io ke voisine ty lany fagnahy
Vilany fagnahy voisin ty. Que eu falei voisin ty, telefone ka ko mety zavanao eo. Ia. Io ça va porque telefone ka misy raha karaha io. Ohatsy tsy raha vao telefone ka tsisy code. Ia. Ndray misy code le tsisy code baka telefonao volagny voisin, za tsisy droit mizaha telefone maro, anao tsisy droit ko tsy mangataka aminaka mizaha telefone naka. Nehanao volagny voisin io, ton voisine ton nandeha misavasava telefone naka andeha mitady areti-po. Oui voisin ty ton voisine. Anareo mahita vidéo ty. Ko anareo zay temps place. Anao, ataontsika hoe anao zay. Anao temps place ny le voisine zay. Anao zay le tompom-bady. Eo fa nandeha nangala telefone vadinao izy tsy kinianao ny nandeha message d'amour ny zavanao igny. Vadinao misy sipany izy mampiaraka message maro be fitiavagna fagnato, message fitiavagna tsy memanky kodikody agnato. Ino zavatra andeha atao? Ono zegny temps place iny décision iraisina. Ohatra temps place ny voisine nahita message maro be ny vadiny le voisin zay.